ata, first time lang ngayon. Bilis mo siya, oh. Bilis mo. Puta, bilis naman ang hita yun. Hit na yun, eh. Het na. Ito sa'yo, ligo ng bala. Aggressive eh. Ayun, Aggressive. Double it. Ah. Dalawa, oh. Mabilis, ano? Wala. Aggressive ba yan ah? Saan na lang natira? Dalawa. Tatlo pa. Tatlo pa pala. Ayun, libre isa, oh. May respawn. Oh, sige, yan. Sarap. Minukot na yan, eh. Guys, baka malaglag ka, guys, ha? Hindi, nag-respawn yung isa, eh. Gumasgas lang sa lens, eh. Lens na nila, Dikis, pasok! Pasok ka na pang ulo. Human shield! Wala na. Tatlo na lang sila, eh. Dix! Sugod! Kabila! Hit! Ah, meron pa pala dun sa isa, oh. Meron. Dalawa pa. Dalawa na lang. Okay.